Theater haibasi miyoiba amagi asengba saktam utpa posak amani theater na miyoiba khudingmak punsinnaba honabada achoba thodang lori haina saknairaba critic amadi playwright Buddha Chingthamna phongdokhrei. Wafam ase ngasi Theater Arts and Literature Affluxna sinduna Manipur Dramatic Union Yasku Police Landa pangthokiba World Theater Day gi thoramda Buddha Chingthamna phongdokibani. Thoram aduda Buddha Chingthamna hai theater na miyoiba khudingmak punsinnaba honabada achoba thodang lori dramatize tawduna miyoiba masal gi marakta leinariba mari sing mayek sengna udli nauna haurakliba artist singna mamangda leiramba theater ki mawong adugi mathakta experimental theater lomda hena mai onsan haninge theater ase yokhatnaba aikoi pumna mangna khonaminaba tangai fade hainasu mahana makhata ki ngasigi thoram aduda Indian Council for Cultural Relations Northeast Region E Regional Director Ningthauzam Munishna Atoiba Mitung Amadi Banyan Repertory Theatre ki Chairman Megasandra Kongbamna Akhanaba Mitung Oina Sawyaki Thoramgi Manung Chana Song of War Case Part Haiba Saireng Amagi Performance Amasu Utki Loinana Ahanba Oina Palem Pantho Cultural Trust ki Managing Trustee Dr. Salam Santibalana Mahaki Apokpi Mingda Katpa Salam Ivemcha Salam Irabot Ningsing Mana Saknairaba playwright amadi critic Buddha Chingthamda lanthoki loinana Theatre for All Peace Building and Cultural Events haiba thimda ngasidagi hauduna numit nini chumna chathagadaba Indo Bangla International Seminar amaso Manipur University ge School of Humanity gi din Professor Nakom Arunana moderator oiduna haudokibaga loinana akhang ahe kyana che pathoktuna theatre gi matangda kumna khanaki World Theatre Day gi thoram Theatre Center Manipur na susinduna Major Khulda leiba Manipur Press Club ta pangthokrei thoram aduda Social Welfare Department gi Director Ngangom Utamna atuba mitung Social Reformer Konjengbom Dilip amasong Board of Secondary Education Manipur gi Chairman Akham Joykumar na akhanaba mitung sing amadi Theatre Center Manipur gi Secretary Koisnam Ranavirna thoram mapu sing oina sargaki Thoram aduga mari lenana atuiba mitungi warol piraduna ngangom utamna hai theater amasung lila haibasi leramdrabadi afaba kunai ama semgatpa ngamlamloi hariba art form singasi entertainment da yumfom oiraga kunai da gyan losing piba education makal amani hainasu mangna phongdoki imung da pami isagi oiba santi pami kai lebati loina pami santi haikan sida peace haira imba tappa haikan sida Lang later to Katan Santi Oil. Thoramgi Sarugama Oina Theatre Director Sarungbam Birenda Konjengbam Dilip Lifetime Achievement Award in Theatre Piduna Puning Thogaki Theatre and Culture of Peace Haiba Thimda Pangthokiba Thoram Asigi Nungi Oiba Warol Sarungbam Birena Thamki Loinana Theatre gi lamda Saknairaba Miyoi Kyana su Thoramga Mari Lena Wafam Kya Phongdoki